Nambol Kabo-Wakchingdagi Maheiroi sing masak khangdaba ikovel amda lakpa mioi anina fadna pukre haiba wafam adu aranbane adu thongdok amata thokhiba leite haina Bishnupur district police station gi maikedi phongdorokli police na phongdorokhi matungedi sakhangdaba singna fadna pugudagi nganthok hore hariba angang nupi macha ahum adu masin hambagi thabak chathare adum oinabak makhoibu kidnap tawui wafam leite haina phongdokle makhoina thongdok adugi wari sing adu Semjinbani loirana hariba angang ani loirana angang ahum adu imung manunggi miyosinga kusinnakhagani hai nakal amaromda sakhangdabsingna fadna pugudagi nganthok hore hariba Maheiroi pinsa ahum aduna tamliba Nambol Kabo-Wakchingda leiba Phakhiba High School gi oza amana thongdok adu mai lena wafam kaya amasu phongdoraki panba yabade Kabo-Wakchingda leiba school amagi Maheiroi trate sakhangdabsingna faduna pukre Maheiroi sing adugi marki Maheiroi pinsa ahumde gairi songthaduna nanthok hore haina ngasi miyamna wa lawnakibani lena haiba thongdok adu social media da paksana sadorakibani miyamna ngangnakiba musu social media da sandokiba wafam aduna palibadi ngasi Maheiroi sing aduna school karpa matamda school adugi manakta kamno leramba ikovel amada tungul lakpa mioi anina school adugi exam loikibigi picnic chatkadabani dress phongdogo haina Maheiroi sing lakiyamdaga loyana Maheiroi sing aduna mayumdagi dress phongdokna lakla matung ikovel aduna kakhatlaga chathi maduda singnaba leibadagi angang ahum adu phongbong maduda singnaba leibadagi angang nupi macha ahum adu kamong yokpa matamda gari adugi chongthokibani ai Maheiroi sing fadna pukre haina arana paw sandorakpagi miyamna mipainaba poknurubani adum oinamak arana pawni haiba hauji kursi maikedi phongdorokba matung miyamna chingnarambasing adu poknakre haini masi akhoi hauliba thangja tang kuntaruga tang kuntaruga deida akhoi angangsinggi half yearly exam si loibane aduga Monday dagi ngasi Monday dagi normal class si akhoi pung 8 dai haunaba na tawbi deida angangsingsi akhoi masi si absence am oi aduga akhoi class si adum chathara matungda pung 4 period loiramdai habide around 11:45 side deida akhoi anga ama sumai da akhoi chatra ahumsi sumai phana kamungda leire traina gari de song dawre habide yoza mayam si samdana mama pa mayam ne punna salakanda angang chi akhoi loksan jarure lori bangang si ahmada ta seng narga de angang sing si extra sansasi haina pudak ta silapani noi chat tabaya roi uniform hong to haina angang ahum si namna benda pui hai benda pu badagi moi si kamungda moi ji londo maron parakpadagi makoi ji singnarakpadi gari du mamai leiring da angang ahum si songdarga kamungda leiba masnam kamung maning lekai langwanya maning leka adonda yumam da chenjala moina phone ji tirakpadi akoi si oza mayam changna kana ji local lore namam police ta ka yawra pula local kana ji namam police ta lere adu ji makoi ahum si natana atopa akoi mang bagi report ti ji bokti akoi school gi side gi lejadri makoi ahum ji kadai Sa angang ji makoi hungga lo na angang kya ne hai gi makoi na angang ji sawran mo di angang haji angang ahum si na habi matungina di angang kun mo hai bidi adu akoina asengmadidi khangdre angang singna habidi matungina di kun mu mi hai adu moi ahum mari chongjawi hai adu moi ahum di sure apagi satane adu makoi de puriba gari jina kari no khona tabde gari de chongja gura angang di khong khra soi habi pa angang khara masa kha sonman yawe adu makoi ahum ji makut samnarakan gari mamai lening da kunna chongjawi hai adu da angang maka masa kha sonman khong shokna udi sa pai police kambuna yem potana tawri kari gari o bi moi iko be ne hai lu masu ne mi kya lakro ja moi ani ne hai amana angang khomba amana driver oi ba hai ta adu makoi je phari ba jaga jina kara jaga do to makoi chelai nei ba jaga jina kara din phari bija khoi tasena da angang gi mayum dai na school paw se 500 meter adu maina lapi adu moi gi he kundhong maya hai ta re kundhong da gi meter yankai muk sala kan da ne hoji ki dhenji thenar kan da moi bu pick up to rat pu me kamong mamang maning hoji puwam jina balarang khon maning dagi moi je pura sakyo phagi aduga moina song dawbana kamung langwon jam maning natra kamung maisna maning lekai ani taina budu dane song dawri ji angang ji na khangba mira khangdaba mira laiba hoi akhoi su angapam na hosiki moi phari badu wi marakta angang ani gi maming de khangame ko sana thoi bindia noni gari sta kaklo noi ahum gari da kaklo akhoi iska sanse ngasi kutak ta sin mani waja sing na sin mani noi chat ta ba yaw da ba yaroi hana namdana pui hai yara